Krakkastöðin er frábær sjónvarpsstöð fyrir börnin. Já! Talsett barnaefni úr öllum áttum í bland við íslenska þætti gerir Krakkastöðina ómissandi fyrir yngstu kynslóðuna. Vá, góðan dag! Krakkabíó, alla daga, klukkan 19. Og sögustund fyrir svefnin. Fjölskyldupakkinn færi þér Stöð 3, Krakkastöðina og Tónlist.is fyrir aðeins 2.990 krónur á mánuði. Fáðu þér áskrift á 365.is og þú fær fyrsta mánuðin frítt.